Kensidi amu sweswo mingisero mgara Lonene FM ntsevo timinete ntsena kupila ora ya 12 hlekani namuntlha loko ri ra vumune ri tetani sweswo mingisero mgara Lonene FM ikhuvenga timinete ntsena kupila ora ya 12 a hi twi ku hi fambisa ku yini namuntlha kana kona kwa hina Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela leswi ya ku endlekeni mingisero mina eka nhlekano siku ra namuntlha ta va ka hi bula na MEC wa timhaka ta mfumo ya miganga Gauteng ku ri komba Lebogang Maile hi bula na vona ndzhaku ka ku hume xiviko lexi xi kombisaka timhaka ta leswaku ku na ntshikelelo lowu nga kona ka timasipala xiviko lexi humesiwe hi komiti leyi a yi thoriwe hi vo MEC hi lembe ra 2019 laha ku langutiwaka timhaka ta vukorhokeri lebyi humaka timhaka ta masipala ngopfu ku langutaka timhaka ta fambisela swa timali na ku korhokela vaaki hi ku angarhela se ka swin'wana swa leswi swi nga vulavuriwa MEC va kombisela timhaka ta kumbexani i nkarhi wa ku loko munhu a fanele va mukhanselara ku nga langutiwi ku i te viva swi helela kwalano a ku langutiwi na timhaka ta leswaku u na vutivi ku fika kwihi ku van'wana vo va vanhu va lava kota ku vulavula na mitshungu kambe loko va fanele va vulavula na maphepha matsalwa tipolisi hi ndlela leyi a va swi koti ku va hetelela va ti landzelela se wena matitwelo ya we hi laha hi ku rhamba ko mingisero wa mina ku kantisa rito ka 0712659860 kasi yin'wana leyi nga mhaka hi leya ya ku va Eskom va teka xiboho xa ku ri va ta yimisanyana timhaka leti ta ku tirhisiwa ka gezi hi ku siyerisana ku fika laha ka awara ya 2 ku nyika vanhu nkarhi wa ku va va xixima ku heleketiwa ndlini ya ku hetelela ka King Zwelithini ntirho lowu nga le ku endleni mahlweni kusuka le ngoma seke xivutiso lexi van'wana va tivutisaka xo i ku loko hi ze hi va na load shedding i mhaka ku va kha ku langutiwa ku gezi ra kayivela hi fika njhani laha hi nge hayi a hi pfeni ni swiyimisenyana swa load shedding hi mhaka ya ku na leswi swi vula yini leswi ka timhaka ta load shedding leyi yo endleka kumbe yo ndliwake hi laha hi lava ku twa wena ku angula kandziyisa rito ka 0712659860 kumbe hi bela riqingho ka 015297185 MEC hi bula na vona sweswi wa ri nga ri khale hi hafu ku bile awara ya 12 se kusukisela sweswi ku fika le ka awara ya ka hafu ku bile awara ya 12 u nga tirhisa yin'wana tindlela letimbirhi u hi bela riqingho ka 015297185 kumbe u kandziyisa rito ka 0712659860 hi ndlela leyi ta va kha hi kota ku twa n'wangulo wa wena ku ya amahlweni kambe ke riqingho rero ra we ntarteka na tshembisa andaka leswi Afrika wa vulavula eka Munghana Lonene FM vanhu va mfumo wa hina va xaviwile hi leswi ngeni fanele ku ri mi twisisa xilo xin'we i democracy ya Afrika-Dzonga hayi democracy ya Afrika-Dzonga hayi leyi yi nge hi la ku ri vanhu hinkwavo va Afrika-Dzonga va fuma hi leyi nge n'wina va le hansi le hi ta mi nyika ti-RDP hi ta mi nyika mintirhonyana hi ta mi nyika ti-social grants and so on kambe hina le va le henhla le hi ta tirha hi ti-millions n'wina la mi ta kuma ti-social grants teto to hi mi nyikaka tona kambe va le handle va nga kota ku nghena va endla timali ta vona hi ku rhandza ka vona hi leswi Shepherd Bushiri a swi endla laha Afrika-Dzonga so swi hlamarisi loko namuntlha a hleka a ri le lulongweni u le ka Afrika wa vulavula na Khalanga Pat Mathembula sweswo mingisero Munghana Lonene FM a hi ku twi le ka 015297185 hi ndlela leyi a hi ku twi ku n'wangulo wa we wu nga va wu ri wihi xiphiqo xa hina xa tinqingho xi tikomba xa ha ya mahlweni kambe hayi hi ta va hi kha hi twa n'wina ku mi angula mo ku yini ka mhaka leyi hi bulaka ha yona hi ndlela yaleyo a hi tirhiseni yin'wana ya tindlela leti hi nga na tona hi na ti-voice note u nga tirhisa Mathembula DP u nga tirhisa Mathembula DP ra sabc.co.za twana lo Khalanga na muhumelerisi kwalawa Khalanga mhaka ta load shedding loko ni ta ve ni twini mahungwini ku swi fanele swi endla njhani namuntlha hayi kho mina ni vele ni swi vona ku ni leswi i swilo swi ngo endliwa budpet loko a ku ri ku swo boha ku gezi ri famba hi mhaka ku tshikeleleka ku karhi ka laha ri taka hi koho budpet a swi nga ta endleka ku va ku ri nge fambi hi mhaka ya ku ta endleka swo karhi hayi khona a swi nga ta va hi ndlela leyo swilo leswi swo endliwa budpet va swi tiva vo leswi va endlelaka swona a ni ri na ku kanakana masiku ndzhaku mara namuntlha ni vhete ni tshemba ku no i swilo leswi swi ngo endliwa hi mavomu budpet so hi ta ku yini budpet ri ke hi swona Khalanga na n'wina laniwa yane a hi twaneni loyi ayi budpet na muhumelerisi kwala studio mina ni ta ku Eskom ya vona ntsena
xivongo xa vo xi nga duma hayi no swi tikubonga Eskom rate yi tirha ku ya hi swivongo yi hlawula swivongo yi na swivongo swa yona leswi swi tivekaka ku hayi loko lava vo yona yi ta ku so rate hi swi vonisa sweswi se ku na ku ndlela na ti-favor ndhawu leyi so rate ni le Matimba rate Boldpet inkomo egajeni kwala Pretoria West. Leswaku matwala ku mihele Matimba leswi mi nge le ku vulavuriseni swona mi twala kahle ku mihele Matimba van'wani va vulavula ku va na mabindzu na wo ma khumbeka loko gezi ri fambile se xivutiso ku va ku loko ri ku va na mabindzu gezi ra mabindzu ya khumbeka loko gezi ri fambile nako loko gezi ri famba a hi mhaka ku ra kayivela ke loko ri ku ra kayivela hikokwalaho ka yini ku pfa ku va na nkarhi lowu ri nga ha kayiveliki swin'wana swa swivutiso leswi nge le ku vutisiweni hi ndlela yaleyo 015 a hi twini Hlekane Boldpet leswa load shedding swi lo designiwa a hi ku na ti-problem lomu stationini swa gezi i swilo leswi swi nga lo designiwa vanhu va tshama hansi ku va plan ya vona yo endla mali no tekela hansi ntsana ra hina tiko ra hina leriwa a swi exist swilo leswiwa a swi exist swi ndliwa hi munhu sweswo mingisero Munghana Lonene FM leswi swi nga xiswona se ku loko fikeni timhaka ta ku vanhu va hleketelela ku onge ti gezi leriwani load shedding leyi yo endliwa a yi endliwi mingisero me ko va mhaka ku kumbexani ku ngo va ku ri na swin'wana leswi hina hi nga swi tiveku leswi kumbexani na vo va Eskom a va ta hi byela ku hi kota ku swi tiva sweswo mingisero Munghana Lonene FM loko twa ku i ti-voice note leti mi nge le ku ngheniseni ha khensa swinene DP hleka Lonene DP na Mathembula load shedding DP yo kunguhatiwa yo endliwa a yo tsheketana swo humelela nje a xitshuketana swo endliwa leswa swa ku va hi timela gezi a mi ri na fanwell la Pitori la loko ri ku swo endliwa swi wa swi kha swi endleriwa yini loko ri ku hi ku ya hi n'wehe swo endliwa swi va kha ku endleka yini hikuva loko ri ku himpela a swo endliwa xikongomelo ku va ku ri yini hikuva vanhu va le ku vilerisiweni hi timhaka ta ku va helela hi timhaka ta va kayivetiwa kumbe va kayivela vukorhokeri va kayivela va tsandzeka ku endla leswi va fanele va swi endla loko swi ta ngopfungopfu ka timhaka ta mabindzu ya vona sweswo se loko ri ku swi tani hi fika njhani ka xiyimo xexo ke very not tiyiselani reason chavani u rhumele ka Twitter ako Boldpet mhaka ya load shedding president va tshama va vula ku ri it's act of sabotage so a swi hlamarisi ku va nga timi pleasure hlungwani kusuka TZN a ku namuntlha va tikombisile ku load shedding vo yi endla leswaku va ta kota ku xavisa Eskom na swi twisisa ku why president Ramaphosa a tsandzeka ku cinca cabinet ya yena va Mr Godan a va fanele va hlongoriwe khale a ni swi twisisi ku why president va fanele va tsandzeka ku cinca cabinet ya vo va Pravin Gordhan va fanele va hlongoriwe khale i pleasure hlungwani a nga rhumela tweet yaleyo at Afrika Munghana hi ndlela yaleyo tinqingho hayi mi nga vileli n'wina hi tirhiseni voice note hi tirhisa Twitter handle ya at Afrika Munghana hi ndlela leyi ta va kha hi famba ku ya amahlweni ni ya bula na MEC wa timhaka ta mfumo ya miganga eGauteng bona inkulukumba Lebogang Maile hi bula na bona hi twa ku ri bona va ri yini loko swi ta ka timhaka ta xiviko lexi ve nge ri xi humile xi vula ku hi timhaka ta matshamelo ya swilo eka timasipala ta ku hambanahambana eka xifundza xa Gauteng hi ndlela yeleyo a hi yeneni le ku nga na hi twa ku ye u ri yini loko swi ta ka timhaka ta matshamelo ya swilo hi tlhelo ra mahungu ya awara yan'we a hi yeneni kona hi ndlela leyi ya a nge vuyi misalwa kwako mativa lexi xi ni hluphaka swinene ngopfu vanhu va ka hina mhani tivoyini va n'wi sapota le khoto lava swi vonaka ku twisisa vanhu van'wana ku vava Boldpet va swi vona ma vona ku van'wana va xavisi tiyindlu van'wana va xavisi mimovha van'wana va resign emintirhweni ma swi vona na kwala kaya ka mina kona a va nghena ku yona ka mukhegulu wa mina kona ni kha ni vula loko mhana n'wanowo a ni swi voni ku endleka yini n'wina mala na sweswiwani vo toloni wa masiku ni vona va kha va hisa mabendlele malama se va swi vona ku swi bihini swilo lexi ni lavaka ku byela xona mina i ku Bushiri u fambe ku fana na Magupta
na manana Grace Mugabe loko tikesi leti sungula tsakisa ngopfu ku va na hoyi ku va na pongo ne. Prudent man or the righteous man sees trouble and run away, but the foolish man sees trouble and stays there. What man makes you, it gives you ability to sense danger. xikongomelo a hi nduma wo lava ku twa tlhelo ra wena ra mhaka Afrika wa vulavula ravu mune hi ndlela yeleyo hi langutele ku va hi ta bula na MEC Lebogang Maile hi nkarhi lowu nga hetiki mbilu hi ta languta ka xiviko lexiya xi nga tisiwa lexi kombaka timhaka ta matshamelo ya swilo loko swi ta ka timhaka ta timasipala hi ndlela leyo ngopfungopfu loko langutiwe timhaka ta leswaku timasipala ti fika ti va hansi ka ntshikelelo swinene loko swi ta ka timhaka ta vukorhokeri kumbe mafambisele ya swa timali hi ndlela yoleyo handle ka sweswo mingisero Munghana Lonene FM tin'wana timhaka leti ti nga koho ti nga mahungweni swinene ku na van'wana va nga ni bela riqingho va kombisa timhaka ta ku va vilerisa hi vukorhokeri lebyi va fanele va byi kumile kusuka ka va ka Eskom va kombisa timhaka ta ku va huma laha a gandlanani ka khani va ri gezi a hi mhaka ya load shedding transformer ya vona loko va yi veka yo fika yi buluka yi nga va heta vhiki ku raha gezi nkarhi wo leha hi ndlela yeleyo se hi le ku ringeteni ku lava va korhokelaka tindhawu to letiya ta ka va ta tindhawu ta le gandlanani ku endla leswaku hi ta kota ku twisisa kahle ku nga va ku ri yini xi hetelaka ku xi fikisa xiyimo xexolexo hi ndlela yoleyo ku vutisa na wena mingisero me hi timhaka ta matshamelo ya swilo ngopfungopfu loko kha hi langutika hi laha swilo swi fambaka koho hi tlhelo ra vukorhokeri ku nga va ku ri timhaka leti nga koho sweswi ta ku na load shedding leyi van'wana va vulavulaka hi timhaka ta ku ongeti load shedding leyi yi hetelela yi va yo endliwa hi ku loko ku ri ka a swi nga ri tani a hi ta va hi nga ri ka xona xiyimo lexi hi nga ka xona ngopfungopfu loko hi kha hi languteka timhaka ta leswaku hi hetelela hi va ka xiyimo lexi hikokwalaho ka ku va ku ve na nkarhi lowu se Eskom yi tekaka xiboho xa ku hayi sweswiwani hi nga pfa hi yimenyana timhaka ta load shedding hi ku ka ha ri na nkosi se xivutiso ku va ku loko ri ku ka yimeka loko ku ri na nkosi swi nga va swi vula yini ke hi timhaka ta vukorhokeri lebyi hi byi languteleke kusuka ka va ka Eskom hi ndlela yoleyo xin'wana lexi xi nga koho mingisero wa mehe i timhaka letiya ta ku loko hi kha hi languteka timhaka ta vukorhokeri kusuka ka timasipala hi ku hambanahambana ka tona xivutiso ku nga va ku xana laha n'we mi nga koho ma enetisekaka vukorhokeri byebyo mi byi kumaka loko ri ka mi enetiseki ku nga va ku ri yini lexi endlaka leswaku mi nga enetiseki kumbe mintlhontlho leyi nga koho mi nga va mi kha mi karhata hi yini kumbe ku nga ku ri yini lexi endlaka leswaku mi nga koti ku va mi enetiseka kumbe mi nga koti ku va mi kuma vukorhokeri ku ya hi laha a mi ta va mi langutele a kona ni yimele ku muhumelerisi va ni byela ku endleka yini hi MEC wa timhaka ta mimfumo ya muganga leswaku hi ta kota ku vona ku loko ku ri ku a va kumeki hi ta kota ku ya mahlweni hi teka tinqingho ta wena hi teka ti-voice note ta wena na ku hlaya ti-tweets teto mi va ku mi ri na tona kumbe mi va ku mi hi rhumele tona hi ndlela yoleyo handle ka sweswo ha tsakela ku twa n'wangulo wa n'we hi ndlela yin'wana kha ni vutisa ku lava mi vulavula na vona va NHBRC lava va xave nkarhi kwala ka Afrika Wa Vulavula va kombela ku va sungula hi ra mune rin'wana na rin'wana va sungula va bula na n'wina hi timhaka ti va nga vulavula hi toho a hi tlhokovetseli a hi endli nchumu a hi hlamuli swivutiso a hi vutisi a hi vutisi a hi hlamuli lexi mi nga endlaka xona ku ngo va sweswiya swa ku va mi kha mi endla timhaka ta teleto ta ku va ku langutiwe ngopfungopfu ka timhaka ta matshamele ya swilo mani amukela MEC wa timhaka ta mfumo ya muganga Gauteng kulukumba Lebogang Maile. Mr. Maile, good afternoon and welcome to Munghana Lonene FM. Afternoon and thanks for having us. We learned that the committee that you appointed way back in 2019 has since furnished you with a report that gave you a picture of how the municipalities are faring in Gauteng. Maybe you can give us a brief summary of what you found. Yeah, well, the state of affairs doesn't look as good. They had to look at about 5 different areas: financial viability, issues of service delivery, governance, and public participation, amongst others. And results vary from one municipality to the next, and there's a number of weaknesses across all those areas, and they have ultimately identified maybe about 12 areas that will have to be focused on, that comes from across the different municipalities.
Maybe if we may zoom in some of the findings, like, for example, the issue of finance. What did you find there? Are residents not paying their dues? Or what exactly is the picture there? Well, it varies from municipality to municipality. Some municipalities are collecting up to 90%. Others are collecting around 70%. In other municipalities, there's a shortage of funds to service the debts, like ESCOM, rent water, and they owe a lot of money. And how do they come to owe them? Is it because those that are servicing are not paying, or there's something more to that? Well, it's a combination of factors. There are those who are not paying genuinely because they don't have money. There are those who are paying, and so in certain instances, some municipalities are not properly managing some of these resources. Now, on the issue of service delivery, what did you find? Well, it varies from one municipality to the next as well. In certain municipalities, they are able to provide the bare minimum. In others, they are not providing certain services. So it varies, and it depends. If it's water, it's electricity. There's a lot of losses in certain instances. There's no predictability in others. So it actually requires that we work hard as the provincial government with the municipalities to attend to those issues, because they are vast and many. I'm happy you're mentioning the fact that you need to work hard. What exactly needs to happen now that you have received this report? Well, we want to look at every area of the report and draw a program of implementation for each area, monitor it regularly, and ensure that we work with the national government and the a local government, because there are areas that will require national government, like when we want to amend legislation. So we will have to brief the Minister of Copter nationally, brief Parliament and all other stakeholders, including SALGA. Now, there is another statement that you made. I'm not sure if you made it as a politician or you made it as an MEC, which talks to the human resource about the grade 12. It's like you were not happy about the understanding of policies in some councillors. Can you expand on that? No. You were saying you were concerned about I'm not sure if it was the level of education or a certain criteria that is used to select councillors. Yeah, well, what we are saying is that, as you know, councillors are politicians, so they are voted for by their parties. And we're saying maybe the law must prescribe a basic and minimum requirements for one to be a councillor. And how did you arrive at that reasoning, MEC? Well, you need somebody who's competent, and that's the whole point we are raising. That it doesn't help to bring somebody who will not be able to be competent. That's why we are saying these requirements, and I'm not even saying what are they. They could be various. For instance, someone might not have matric, but it doesn't mean that they are not competent. Yes. Because there's recognition of prior learning. They could be given that opportunity, and they're able to be competent still. So, as a basic principle, which I think is very important, and I think that's what our people want. They want leaders who are in councils who will be competent. That's all they want. And I don't think there's anybody who will say, let's get incompetent people, and that's what we're saying. Is it driven by what you found in the report? Does it mean that certain municipalities are failing to perform their duties mainly because some of the people that are in there are not competent? That could be one of the factors, but there's a combination of factors why. But as a matter of principle, we need competency across in government, and that's what we are raising. Now, so that we are able to deliver services proficiently. And how are you going to amplify this one? Are you going to amplify it politically or in your office as the MEC? You can't separate the two. So you need to obviously raise it with our party
which is the ANC, raise it in government, and obviously raise it with other political parties, because I don't have the power to do that. You need a national parliament to introduce a law when there's amendments. And we're saying, let's have that discussion. And in conclusion, MEC, when you look at what you found in the report, you said you need to work very hard. Do you have like a timeline to say by this time we need to have achieved this in an effort to alleviate some of the challenges that might have been depicted in the report? Well, in our view, these issues should be resolved immediately, yesterday. So it's not about timeline, because some of them are complex. They vary from one municipality to the next. Yes, we will have an implementation plan so that we monitor them regularly. But I will not be able to say, for instance, by June, 90% of people will pay, because, but we will have to work through that and monitor and see how the municipalities are managing. And you'll also appreciate that these things will have to be implemented by municipalities, because we are not running municipalities. Municipalities are run by councillors, by mayors, and their officials. So we would have to work with them and ensure that they implement these things. And ours will be to monitor and to oversight. I see. And what is the status of Pretoria, Tshwane municipality? Where is it now? Is it still in the courts, or the issues? Yeah, well, it's still the Concord. We're still waiting for the Constitutional Court to make a final determination. But as you know, the mayor, they have a mayor now and an acting city manager. But on to whether we should have dissolved them or not, that is a determination to be made by the Concord. I see. MEC, it's been a pleasure speaking to you. Thank you very much for your time. We really appreciate it. Thank you very much. All right. So mingsirom kera Lonene FM bala ba ibulana bona MEC wat magata mfume miganga Gauteng la ba ibulana bona kurikumba Lebogang Maile. Swin'wana swa leswi hi bulana bona hi swo i timhaka ta xiviko lexi xi nga humesiwa xi kha xi kombisa hi timhaka ta matshamele ya timasipala ta 11 ta xifundza xa Gauteng leti ti nga hansi ka ntshikelelo swinene, ku nga va ku ri timhaka ta swa timali, ku nga va ku ri timhaka ta mafambiselo, ku nga va ku ri timhaka ta vukorhokeri hi ndlela leyo. Swin'wana swa swiphiqo va ku swi hambana ku ya hi timasipala, kambe ke leswi va nga swi vona i ku timasipala to tala loko ku nga ri hinkwato eGauteng ti le hansi ka ntshikelelo. Tin'wana ta swi kota ku hlengeleta mali ku fika kwalomu ka 90%, kasi tin'wana ta swi tsandzeka ku fika kwalani ti khwita kwala ka va 70%. Swi vanga yini leswi? Swi vanga hi ku vanhu va le ku hakeleni, swi vanga hi ku vanhu van'wana va le ku hakeleni, kambe ke van'wana va nga ri ku hakeleni hikokwalaho ka ku kayivela ka mali, kasi van'wana vo ka va nga ri ku hakeleni hi ku kala vuswikoti bya ku va ku nga ri ku hakerisiweni kumbe ku hlengeletiweni mali leyi a yi fanele yi hlengeletiwa hi ku kala vuswikoti bya lava va nga le ku tirheni. Ni va vutise timhaka ta ku va ringanyete ku a swi fanele ku nga vheti ku va ku loko munhu a va mukhanselara hi mhaka ya ku a va n'watipolitiki swi helela kwalano. A ku fanele ku va na nawu lowu vulavulaka hi timhaka ta ku kumbexani u fanele a va ri na ntokoto wo karhi. Ntokoto wo karhi a wu vula ku pasa grade 12 hi ndlela leyo, hikuva ku ka yi nga pasanga grade 12 a swi vuli ku hi nga tsandzeka ku korhokela vaaki, kambe ke swo vula ku u fanele u va u ri na ntokoto wo karhi u kota ku fikelela kumbe ku kota ku korhokela vaaki hi tindlela ta ku hambanahambana. Hi yo mhaka va vulavula hi timhaka ta swin'wana a va swi vitanaka RPL, va ri recognition of prior learning, ku munhu u tiva yini ka vutomi bya yena. Hi ku ka vula loko kha hi ri xari ya mahlweni ri kutani ku na leswi hi va ku hi kha hi swi dyondza, ku na leswi hi va ku hi kha hi swi tokota hi ndlela yoleyo. So i mhaka leyi MEC a va vulavula hi yoho loko hi kha hi languteka timhaka leti ti fambelanaka na xiviko lexiya. Mina nkarhi wo karhi lowu mi nga wu langutela ku mi ta hetelela mi va mi fikelele mintlhontlho kumbe ku ololoxiwa mintlhontlho leyi nga kona ki? Va kombisa timhaka ta ku a ku na nkarhi lowu nga vekiwa hi ku swo tala swa ku swi hundzeriwe hi nkarhi leri ra ku a swi fanele swi kha swi simekiwile kumbe swi ololoxekile hambi ku ri tolo kunene. Kambe mhaka yikulu ku ta fanele ku va na ntirhisano exikarhi ka mfumo wa xifundza na timasipala na mfumo wa le xikarhi. But ku xiviko lexi ta hetelela xi hundziseriwa ka holobye wa timhaka
swi tlhontlha kumbe ku vulavula ha so ngopfungopfu loko kha hi languta ka timhaka ta vukorhokeri bya timasipala hi ndlela yaleyo van'wana va vula va ku va khanselara vo ka va nga dyondhangi kambe va kha va tirha mintirho yo vonaka van'wana va ku hayi kahle ku fanele ku va ku ri na minimum requirement kumbe ku ri na leswi swi fanele swi tiveka ku munhu i fanele a va ri na vuswikoti byo nge ku va ta ringanela ku va hetelela a va mukhanselara kumbexani mhaka yin'wana leyi mina na wena hi nga yisisaku mahlweni mingisero wa mehe hi le ka 015 kumbe u kandziyisa rito ka 0712659860 handle ka sweswo u nga rhumela tweet at Afrika Munghana i Twitter handle kumbe u tsala ka Mathembula DP at sabc.co.za ta vuya yisa mahlweni andaka leswi so vingisera Munghana Lonene FM nhungu timinete ntsena ku bile ku nga si ba awara yan'we mangu ya misava na amukelo ngoveni mina na wena hi famba sweswi ku fika kwele ka hafu ku bile awara yan'we hi le ka 015 kandziyisa rito ka 071 kumbe tirhisa at Afrika Munghana i Twitter handle ya nongonoko hi kota ku twa ku n'wangulo wa we ka mhaka leyi bulaka hi yona ku nga va ku ri yi kumbexana na we u nga va kha u ta na timhaka ta laha ku langutiwaka ngopfungopfu ka timhaka leti we u twa ku ngeti a swi ta va swi ri kahle ku va hi ti languta ku fana na King wa le holofani a nge ri swa chavisa loko ku ri na vanhu lava va hanyaka michini leya yo hefemula yi tirhisaka gezi va timeriwaka van'wani va lahlekeriwa na hi vutomi ti-small business na tona ti va affected hi mhaka ya load shedding mara just for nkosi wa munhu va decide ku va nga timi swivutiso leswi van'wani va nge le ku tivutiseni swoho a hi tweneni loyi Ihlekani botpet na vayingiseri mina hi ku vona ka mina timhaka ta load shedding i timhaka ta population ya vanhu na vona se hi tele swinene plus na vurhangeri bya kona byona a byi tiyangi kahle byi na ku tsandzeka kun'wana na kun'wanyana so swi endla ku kuma ku vanhu va ndla yini va tsandzeka ku hi phakela ka vukorhokeri bya straight so swi endlaku na timhaka tona ta to connecta swilo leswi swi nga ri ku a nawini swi va kha swi va moxela swinene botped ti-transformer ta vona ta moxeka swinene vanhu lava Eskom loko ni langusa Soweto vo Thembisa swi tele swo fana na sweswo se va tikeriwa mara na mafambelo ma vona maendlelo ma vona hayi a ma sasekangi mhaka ku vandla yini va slowly ene futhi a va koti ku tirha hi ku heteka a mi ri na matimu ndla mina la Pimvini amen no na mitra mbuto wa mina ntse vuti mina ntsena ku nga si ba awara ya n'we un'wana loyi botpet minjhani mi vulavula na xikalavito la botpet load shedding yo endliwa khale na khale ku swo switchiwa swiya vo swi ta ku va swicha tindhawu ta njhani ma vona swo va leswa swo lo programiwa vo fika va tima va ku hi tima tindhawu ta so ma vona ta sam vona sweswiwani va ku hayi a hi tshikeni nkosi luwani vanhu va wu vona gezi hi nga ri fambisi hi ta ri fambisa after loko heli nkosi hi minkarhi yaliya va nga hi vula swo kunguhatiwa botpet swo kunguhatiwa swilo leswiwani ena ni tshembi ku swi hata solveka kwani va ri 5 years hi ta hanya na swona swilo leswi ka hi siyerisana xisweswi ku to pfa ku va na tin'hweti tin'wani hi pfa hi nga famberiwi gezi total ku pfana va na tin'wanyani 2 months ti nga fambi ivi se swi tlhe swi vuyi sweswo hi nge humi ka mhaka leyiwani botpet hi nge pfuki hi humi na siku na rin'we hi ta hanya hi ze hi fa load shedding i khale a ko va khale leri ra ku yini load shedding yi sungule hi n'hweti ya Dzivamisoko hi lembe ra 2008 a ku ri loko load shedding yi sungula hi ndlela leyi loko hi ku va ku le ku lungisiweni hala na hala van'wana va ku malahla ya tsakamile hala sweswo a ku ri loko sungula timhaka ta load shedding 2008 ivi ku sukusela sweswo ku fika namuntlha a xi se ololoxeka xiphiqo lexi loko ni nga ri hoxisi mavhiki lembe leri nga hundza a ku vulavuriwa hi timhaka ta ku timhaka ta load shedding ti nga hunguteka nyana ngopfungopfu loko hi ya fika ka n'hweti ya Ndzati na n'waka kambe loko hi yingisele CEO ya Eskom va kombisa timhaka ta ku ka kolomo ka 5 wa malembe ta va kaya na swona timhaka leti ta load shedding se xivutiso ku va ku hikokwalaho ka yini hi nga ri ku humeni minkarhi ya ku tala loko timiwa gezi va ri mphakelo wu va wu ri hansi ka ntshikelelo sweswi va swi kha swi vula ku ku fanele ku timiwa ku system hinkwayo yi nga collapse va vula ku loko yo collapse system a hi nge gezi ri va ri tima tiko hinkwaro swi nga teka kolomiya ka mavhiki mambirhi ku ya ka 4 ku va gezi ri tlharivuya se
yo mhaka va ku va lava ku ti-system tete ti nga collapse kambe xivutiso i ku loko ku ri ku swi tani hikokwalaho ka yini leri ra namuntlha ra awara ya 10 ku fika awara ya 2 ku nga vi na xiphiqo swi nga va swi vula yini kumbexana swin'wana swa swivutiso leswi van'wana vanhu va taku na swona a hi tweneni loyi Avuxeni Budpet. Hayi mina mavonelo ya mina load shedding yo endliwa a ka ha ri na swona leswiya swa ku load shedding yo endleka hayi na ala sweswo load shedding leyo endliwa cause se va yi plana ku yi fanele endleka hi masiku wahi yi nga endleki masiku wahi hi nkarhi wihi yi nga endleki hi nkarhi wihi hayi yini swi va ka plan hi ku load shedding a yi fanele yi nga ri ka plan yi vhela yi humelela va ku gezi ra kayivela hi mkholo swi vo endla karhi va nga nghena lavakulukumba va nga te vona va ta yimisa timhaka ta load shedding karhi va nga nghena laha ntirhweni a va te vona mhaka load shedding a ni swi tivi ku endleke yini kambe un'wana loyi i ri yena tshinela Sidwell wa le Islington i ri swi tikomba ku load shedding yo endliwa leswaku va ta kota ku xavisa Eskom va mani va yi xavisela va mani hikokwalaho ka yini a hi tweneni loyi Mashumi Mathe na Khalanga lava ku angula ka le ya load shedding ay kona load shedding yo creatiwa Eskom kumbe ti-politics ku na target leyi va lavaka ku gaina yona swi fana na leswi swi nga humelela ka SAA hi leswi va lavaka ku swi fanele ka Eskom ku yela va ku Eskom a yi le ku tirheni Eskom yi fanele yi pfariwa a swi kona swilo sweswo timayini ta malahla ti va ti ri ku tirheni every day 24 hours ende michini ku na ti-station to tala ta fika 5 yi va yi ri ku tirheni leyin'wanyana why va ri hava ti-backup loko lowuwani michini wu nga ri kona ka station lowu wa ha onhakile hi tirhisa backup ya station xin'wanyana ya loko ni ku station I mean ti-power stations inkomu i swivutiso leswi swi nge le ku vutisiweni swoleswo kambe xivutiso lexi la ka ku xavisa hi laha ni vilela ku va kha ku la ku xaviseriwa va mani hi mhaka ya yini hi ndlela yaleyo kambe leswaku swo kunguhatiwa se swa tikomba ku hayi swi kunguhatile ku ri load shedding yi nga vi kona rini hi swivangelo leswi hi ta huma ke hi nghene njhani Budpet se swi fana na corona midyupi a ya ha endleriwa yini ni vula ku midyupi i khusile kumbe kusile i swin'wana swa switichi swintshwa leswi swi kumbexana a heta ku swi ta hi pfuna kambe veri swi vuye mi ta tsundzuka swi vuye swi endliwa swi kha swi hoxekile veri ku na maendlelo yo karhi ya nga endliwa kahle ku lulamisiwa na swoswoleswo kambe hina hi tivi hina hi ta twa hi n'wina hi le ka 015-297-1855 a hi kumeni mahungu ya misava lawa ya landzelaku na amukelo ngoveni hambi khoma lembe ra Munghana na n'waka i ta twa mani hi ya tisaku mahungu ya misava kusuka kwalano hi ta va kha hi twa wehe n'we mi nga rhumela ka ti-voice notes a hi tiviseni na Twitter handle hi swo swi nga ta hi olovela ku va hi kota ku twa min'wangulo ya n'wina hi ndlela yaleyo a hi yeneni leyi ku nga na amukelo ngoveni hi ndlela ku tin'anga ta sweswi to tala a ta ha ri na ntokoto wa ku fana na ta khale ti va kona va kota ku pfuna laha na lahaya swi fanisana na leswi swa ku minkarhi wun'wana munhu a nga fambangi kahle ka vanhu va xisati va ha ri kona va kotaka ku pfuna mara ka mavabyi njhenjhe ku tshungula mavabyi munhu a ta ti vabyela hayi swa va tsandza sweswi va nga leswi swa sayensi leyi va nga vulavula hi yona kwalani tisayensi ti va kota ngopfu that's why vanhu va chava no yona na nhlikani va ya na vusiku kumbe landza tisayensi a ka ha talangi munhu sweswi va nga nghena ya tshunguriwa va lanta ku ya nyikiwa swin'wanyana swa va hlupha vanhu van'wanyana va ri kwerhu inkomu 12:1 ni nhlikani na Khalanga Pat Mathembula khenseni amukelo ngoveni khenseni swinene ni ku swi ta ka timhaka ta mahungu ta va ya awara yan'we man'wana mahungu ya ta landzela sweswi awara ya 2
hi nkarhi wolowo hi ta sungula hi tohlokoma ta mahungu ta awara ya mbirhi hafu ku bile awara yan'we loko hina hi huma so DJ Meta ku tsumba na mina kwala ka Munghana Lonene FM makomba ndlela makamatisa min'wangulo yan'we hi ndlela na swi tiva ku loko hi vulavula hi WhatsApp hi lamukandisa ku rito ka 0712659860 hi pfalela van'wana ahandle lava va nga hava switirhisiwa swa muxaka wolowo lava va ta tsakela ku va va hi bela riqingho ka 015 hi laha hi nge ri hi kombela khomeriwa kona mingisero me a swi le ku oloveni ku va hi kota ku va hi tirhisa riqingho rero lero vatirhi va timhaka ta vuthekiniki va le ku tirheni naswona va hileswaku loko no ku komba xithombe xa leswi va nge le ku tirhiseni swona u nga hlamala vangu no xexo swin'wana a ni tivi ku ve le ku lavaneni na yini vo va swi tiva va celacelini va tlhantlhatlhantlha se ve le ku tirhaneni naswona na ku pfumela ku ri swi ta lunga ku nga ri khale hi ndlela yoyeleyo se hi kombela khomeriwa mingisero me ku va i nga koti ku va u hoxa xandla hi ndlela yoleyo hi le ka Afrika Wa Vulavula xiphemu xa vumbirhi mingisero Munghana Lonene FM laha hi yisaku mahlweni hi twa n'wangulo wa wehe ka mhaka leyi hi bula yona tsundzuka hi bule na MEC Lebogang Maile wa mfumo miganga Gauteng a hi bula na vona hi kha hi languteka xiviko lexiya xi nga huma lexi kombaka timhaka ta ntshikelelo lowu timasipala ta 11 a Gauteng ti nga hansi ka woho hikokwalaho ka swivangelo swo hambanahambana swin'wana swa koho ku nga ku katsa timhaka teta ta ku va ku kha ku tsandzeka ku va ku kumeka vukorhokeri hi ndlela yoleyo se i mhaka leyi kumbexani hi nga yi langutaka ku ya amahlweni ku va hi ta kota ku twa ku u ri yini ka mhaka yoleyo tlhandla kambirhi i timhaka leti ta ku va Eskom yi teka xiboho xo hi tivisa van'wana va ku na loko a yi nga hi tivisanga swi ta swi antswini yi teka xiboho xa ku yi tivisa leswaku a ku nga vi na load shedding namuntlha hikokwalaho ka ku va ku kha ku heleketiwa andlwini ya kumbe ku kha ku tsundzukiwa vutomi bya King Zwelithini se swi tisa swivulavula swo hambanahambana kusuka eka vaaki ni kuma xitifiketi la ni ta tsundzuka hi tshame hi va na vayingiseri kumbe vambirhi vanharhu minkarhi yin'wana va kha va nghena lava kha va lava ku ta vutisa ku vuhosi bya ka khakhala ku endleka yini hi ndlela yeleyo se ni rhumeriwe xitifiketi xin'wana xi nga tsariwa ku certificate of recognition of ivi ku tsariwa mavito ivi va ku by virtue of the powers vested in me in terms of section 12(1)(b) on the Limpopo Traditional Leaders and Institution Act number 8 of 2005, I, Chupu Stanley Matavata, Premier of Limpopo Province, do hereby recognize the appointment of Baloi Masenyani Thomas as a senior traditional leader of Kakala Traditional Community with effect 2021-03-10. Se n'wina mi bela riqingho mi vutisa hi timhaka ta vuhosi bya ka khakhala hi leswi va hi rhumeleli va ri va kume xitifiketi kumbexani hi nga twa ku loko va ku i vuhosi bya ka khakhala i vuhosi bya ka khakhala va kha va fuma miganga yihi kumbexani na sweswo hi nga tsakela ku swi tiva ku loko va ku vuhosi va ka khakhala va fuma miganga yihi hi ta kota ku swi tiva kwalaho ka khakhala ntsene kumbe swi katsa na kun'wana sweswo swa ku taniya ni tshemba va nghanakana na va lava khumbekaka va ta hlanganisana na va hi byela ku swi endlisa ku yini hi nga tsakela ku mi vuyisela nhlamulo yoleyo kambe hambiswiritano a hi koti mingisero me hi le ka 015 fanani mini mingisero me ni khomelile a hi tirhiseni 0712659860 kumbe u rhumela at Afrika Munghana i Twitter handle u nga katsa na Mathembula DP at Mathembula DP kwalano hi kota ku bula hi twa na wena hi ndlela yaleyo ku fana na loyi botphethe inhlikani botphethe inhlikani Khalanga hayi na hi xapu Khalanga ya timhaka leti ta shooting leti hey ti tshame hi ndlela yin'wana botphethe ku na swi ve swi tikomba ku timhaka ta yini u pfaleriwa ni kombela hi sikurisa i timhaka ta yini a hi tweneni hayi na hi xapu Khalanga ya timhaka leti ta shooting leti hey ti tshame hi ndlela yin'wana botphethe ku na swi ve swi tikomba ku u pfaleriwa handle ka timhaka leti ta gezi masitwisisa swi ve swi tikomba ku hi pfaleriwa handle langutani sweswiwa hikuva ku kha ku lata ku fane ku kombiwa nkosi wa inani wa hosi hi byeriwa ku ri ta va ri kona hi nkarhi munhu masitwisisa swi vula ku minkarhi leyi yin'wana ku va nga ri na nkoka hi botphethe a mi ri na mponisi ngopfu ekusuka ka majesi mugangeni wa Khavula ni boti wa hembe yana mi twa boti wa mara lero mhaka ta yini okay
015-297-180 imani langta lava va nga tirhisa ti-tweets hi ndlela leyi va tirhisa twitter handle ya at Afrika Munghana hi ndlela yaleyo hi twa ku vo va angula va ku yini ka yini nako swi na nkoka ku va hi kota ku tiva ku va angula va ku yini ka mhaka yini mani minjhani Botpet na Mathe mina mhaka leyi ya Eskom na gezi se yi ni hete na moya nakona a hi mina ni ri nexa swi ke Eskom a yi na vurhangeri bya kahle phela hi le ku hluphekeni hi ka tika loko gezi ri famba ri vuya na mabindzu matawa leswi lena datisaka na switirhise sweswi hi nga swi xava tifiriji na yini swi hetelela swi va hansi ka ntshikelelo swi tshwa swin'wana swi ndla se yo mhaka swi lava mi xava na lexiya xa very surge protector swi nga mi pfuna ku hlayisa nhundzu ya n'wehe gezi loko ri famba ri vuya ra kavanyeta hi ndlela leyi a hi twenini loyi enhlekani Botpet leswi swi ni vuyerisaka munhu un'wana nga tshama a ku gezi vo tima hi vomu why va kota ku vula ku hi ta pfa hi ri yimise ku tima gezi leriwani until 2 ma swi vona ku obvious yes swi nga swi twa swiphiqo swin'wana ka Eskom but se swo endliwa hi vomu ku hi tshama hi kha hi xota gezi mbela mi va vongondo nampundzu la ku ya ntirhweni ni ku ni plaka mati mi nge se endla na nchumu no twa ku thi mata vhene ku namuntlha ndzi hlamba hi mati mo titimela a Botpet tiko ra hina ri le ku loveni mhaka vanhu lava ngo ti endlisa nkomo ku hlamba hi mati mo titimela swona swi kahle ku va tiva timhaka ta rihanyo va ri swi ku veka ka rihanyo lerinene ku xava hi mati ku hlamba hi mati yo titimela ku tlula ku hlamba hi mati yo hisa se a ni tivi ku swi ri yini ka vanhu lava va fikaka va ti love ku na van'wana va fikaka va ti love ka ndzeni ka mati yo hisa a ni tivi na mina no twa veri a hi tweleli loyi hi xewetile Botpet ayi lava ka Eskom va hemba hina kusukela laniwani gezi ri tsema ri famba kusukela kwala ka 9 ni sweswi ni vulavulaka a ku na gezi la kuwankuwa se a hi swi tivi swa ku loko va ku hi ta vona njhani a hi ri ku voneni yes ena ni pfuleriyo se mara sweswi ni vulavulaka hi nkarhi lowu wa past 12 a ku na gezi la kuwankuwa hi swona amen hawu swi nga endla un'wana a nga swi twangi ka valava va vatirhi ani un'wana ayi swa teka kun'wana kwala ka vatirhi a nga swi twangi ku heyi mi nga timi gezi hi ma 12 mi ta tima ku hala ka ma 2 vanhu va ka hino a nga swi twangi hayi ni vula ku xivangelo xin'wana ku nga ku ri yini loko ri ku bahala leswi va swi vula ku tiyisa ayi kona okay loyiwani i ri yena Hlulani ne Makhuvele uri in my opinion the only solution is to get rid of the ruling party. It might seem impossible but we can do it even if we don't do it for us we can pave a way for future generation. Hlulani Makhuvele anga swi burisa sweswo n'we mi nga swi twa mi le ku swi tweni 015-297-1855 ayi twendo Shikane Botpet mhlangana amuskisis maluleke ka kurile ka miyeshile ya makale ya lot shedding swi tikombe ngari yo endliwa Botpet va nga vuli ku kusukesa awara ya 10 ku ya fika awara ya 2 ta va ri ha lot shedding maka ya ku xixima hosinkulu ya Mazulu swa tikomba ku leswi ko va xendla hi vomu se an twisisi ku yo ko kwalaho ka yini va endla leswi swi vula ku mfumo wa hina lowu ku na swin'wanyana wu nga swi fambisi kahle ku kombekana ku swa koteka ku load shedding yi nga vi kona kasi why va nga vhete va yi tshika ivheyi ya makumu load shedding yi nga ha vi kona ku na kombekana ku swilo leswi swa koteka ku load shedding yi nga ri kona a va swi yise mahlweni ivheyi va nga ha timi xikan'we sukesa yo ka kwele ka awara leya ya 2 va nga endli hi mavumba la yani a hi tweneni lo Inhlekani Botpet Khalanga ka Afrika Wa Vulavula na muhumelerisi hi ku twisisa ka mina kahle loko va ku va ta pfa va yimisini nyana va ka Eskom ku tirhisa gezi ku serisana lero vo swi kunguhata vona
kahle lero anti kwanga veti va sikhatela for makuma swi yimisa forever ku nga vi na ku tsematsemeka ka gezi because of loko mina nguteni butpet swa karhatanyana because ntsundzuka vhiki leri nga hela weekend leyi nga sula kwala ka munhu we ku batilo hala mugangeni ya ka Zumeri gezi ve ri famba 3 days la hinkwayo ri vuya hi sonto so kusukela wa mune ribini wa mtlhana mdlivela leya a ku ri xinyamini swixeve swi boleterini tifrijini te loko ni fika le kaya ni kuma ku ha swixeve swi le ku cukumeteriweni butpet mavona so swa onhela swinene hi ku loko va fambisa gezi nkarhi wo tala vakokwani vadyuhari a va swi tivi ku ri ta famba nkarhi muni ri ta vuya nkarhi muni ku na lava va nga yingiseleki na radio at all va nga swi koteki na ku hlaya na mahungu at all so a ni vona nga ri a hi mhaka leyinene loko ku ri ku swi koteka va vheti va yimisela swona swi nga ha vi kona hi ku loko va kota yimisa nkarhi wo karhi ri nga fambi gezi ku fikela laha va nga ta ku loko va hete ku lahla le ku va na ngoma va ta tlhela va continue na ku tsema gezi i mhaka leyi ka yi nga ri kahle hi ku vona ka mina mavonelo ya mingiseri a mi ri na xilumani kwala ka ndhambi wa Zumeri nkomu swi xewa swi bola swi ndla yini leswi van'wana va nge hayi yo chuhanyana ene hi leswi va swi vulaka va ri loko ko va na loko xixevo xo ngopfungopfu xa huku xo tshika xi chuhini ivi mi xi dya food poisoning leyi yi hetelela yi va yi ta mi tikisela ngopfu yi ta mi tikisela ngopfu swi le ku tikeni swilo swi le ku tikeni mingisero Munghana Lonene FM kambe hi ta ku yini a hi pfumeleni ku i minkarhi yaleyi nge le ku hanyeni ka yona Duncan Ngoveni i ri nhlekani butpet loko ku ri na lava loko ku ri ku na lava ku problem with loko ku ri ku na lava vonaku problem with vayimeli bona va tshika hina van'wana but last week gezi ri fambile Thursday until Saturday ku onhaka swixevo ka tifiriji swa vava vanhu va le ku onhakeriweni swixevo un'wana hi loyiwani kasi un'wana i ri yena Calvin Maleza i ri butpet mhaka ya Eskom na load shedding loko ku ka ha fuma ANC yi nge heli solution i ku cinca government leyi loko Eskom yi ri independent kumbe a swi ta antswa tipolitics hi tona problem va nghenela ngopfu mina ni laha ni tirhaka kona ku tele valungu ku hava sweswo hawu ose lava va nghenelaka i vantima mi nga ri va load shedding ni vurini te yi sungula hi 2008 hi Dzivamisoko April ane ene mfumo wa ANC wu sungule hi 1994 ane no vula ku mi swi languta na sweswo ku ya amahlweni a hi mtweneni kumbe angula mkwini twana loyi butpet wa vona minkarhi yin'wanyani loko swilo swi endleka xa ha sungula butpet wa vona minkarhi yin'wanyani loko swilo swi endleka xa ha sungula swi teka onge swa ku tlanga mara se swikolile ko swi vonaka loko wo tengisela Eskom la yi sukaka kona ku yiviwe timali ta ku tala leswi sweswinyana a swa ha koteki ni ku va xava emichini leyi faka ku replace leyi karhi yi vonakaka hikwalaho ka ku mali leyi va yivile ene hi ri ma South Africa hinkwenu ka hi swi tiva kahle ku endleka yini mara vanhu va busy va protect munhu loyi a xanisaka mele hansi leyi ni hluphekaka than vo hi ku vo ku ni leswi swi benefitaka a va koti ku yimela and loko ku wa yimela munhu twa va nga ku ya sapota mani court ku ri ku imoxile a va tshiki nawu wu endle eswilo swa wo hi ndlela ya kahle hi leyi nga ta vona ku South Africa ya kwini mara leswi swa ka Eskom i ti-result ta mali leyi yiviwaka hi ku angarhela vukungundzwana hi to ti-result ta koleti ene ta huma ni vanhu lava hi va luzaka ka nkarhi wa sweswi lava va lovaka hi tsandzeka ni ku xava emurhi hikwalaho ka ku vanhu a va xavanga eswilo hi swa kwata swilo leswi swi twisembile ku vava hi butpet swi twisembile ku vava too much ku xota evarhangeli lava rhangelaka hi ntiyiso lava rhandzeki tiko ra vona varhangeli lava nga kona a va rhangelanga tiko va buke ephakiti
jam loko a ku khipiwe jam kumbe swi ta ve ngqono swa vava mani sweswo mingisela Munghana Lonene FM hi twenene na loyi minjhani botphete ixadiwa ka masingi kusuka thembisa kaya ku ri ka xikundu ka ximixoni mina ni la ku tiva kahle kahle loko ku Eskom ya swi kota ku hi nga yimisa ku va na load shedding 4 hours lero load shedding leyi hi ndlela yin'wana yo kunguhatiwa ku hi ku fa ku va na load shedding then loko ku na swin'wana swa swi endliwa ya khanseliwa ku hayi yi nge vi kona mhaka leyi yi tricky nyana botphete why va nga swi endli ku at all yi ve nga ha vi kona load shedding hikuva a swi twisiseki kahle kahle a ni twisisi ku hi fika njhani ka xiyimo xa so botphete hi swona alright ya ku le ku tikeni ku le ku tikeni mingiselo wa mina kambe a hi pfumeleni ku hi ta ku yini hi leswi hi nga le ka swona se swi le ka n'wana tanihi rixaka kumbe ri yini okay va ri leswiya swa ka Khalanga advocate va loyi va nga hi update ni vona na post ka Facebook hayi kwala mi nga kona swi voneni kona hina hi ta ku yini hina a ku na lexi hi nga vulaka kumbexani loko vo tshika va lave ku hi byela va ta hi khwenuta va vuhosi hi ndlela yeleyo botpet swa fana na vamasipala va Collins Chavani va ku khurhela patu hi nkosi ntsena kumbexani rifu ri na nkoka ku tlula vutomi bya hina swi helele swi swa unbundling swi helele kwihi swa unbundling of Eskom gas swa nuclear power swona swi helele kwihi anyway tinhlamulo ti le ka ballot paper i nyukisa DW Mapost kumbexani a ni la ku va yimelela va Collins Chavani kambe a hi swi tiveni ku na magondo yan'wana lama ku nga vukorhokeri bya timasipala ku nga magondo ya lomu ku nga switarata sweswo swa kwala ndzeni ka miganga na rirere ra ku ya masirheni i vutihlamuleri bya masipala se loko ku masipala wu le ku mikhuleleni switarata kwala switandini hi laha ku nga na xiphiqo kambe ku na magondo lama ya hlanganisaka matiko i vutihlamuleri bya xifundzatsongo district hi ndlela yeleyo se swi kha swi fambisa sweswo ku ya amahlweni ni tshemba kumbexana swi ta hi pfuna a hi tweneni vayingiseri vanharhu hi nga si famba wo sungula hi loyi minjhani botphete swa tikomba ku tiko ra hina hi khome ngopfu hi rixaka leri ra Mazulu ve nge yimisi load shedding va ku yi ta vuyela hi 2 kusukela hi 10 ku ya vuya ku ya fika hi 2 hi mhaka ku veri hi fanele hi xixima hosi ya Mazulu why va nga vuli ku namuntlha load shedding yi ta va yi nga ri kona na va nga endleki na reason because swilo va zwa hi nga reason sweswi swi komba kahle ku ri hi mpela tiko rena hi ri controla hi Mazulu xin'wana loko munhu languta laha nkosini noya ku na more than 1000 wa vanhu lava nga kona laha nkosini noya mara ku ve nhlayo liya yi vekiwa yi nga vekiwa hi tiko ra South Africa or hi mupresidente wa hina South Africa Cyril Ramaphosa yi hindi kule ngopfu nhlayo yaleyo se leswi swi tikomba kahle ku a ku lexi nga ta ndliwa because lavayani hi vona va nga khoma tiko ra South Africa enkomo Kenneth Makarenga baloyi ka Thoma Makarenga leswi swi vula ku hey ya ta na yin'wana mhaka 1000 hi nge vuli ku na vanhu va 1000 kambe hi nga vula ku vanhu va tikomba va tele la ni nomboro 1000 ya hlupha ku ana wi hlayi loko vona ka ku pfici wo hleketa nga ri 1000 kasi ha 500 ano nyika xikombiso kambe bona va ti vona ka va tele bona va vona ka va tele ene la swi chavisa ku hikwalaho ka ku nga hetelela ku va sweswi va swi vitana ku a super spreader event a hi tweni loyiwa minjhani botpet na vayingiseri emarhalele kusukela ka mtititi New Orleans swa fane botpet hinkwavo vanhu lava nge le ka vurhangeli palamende kumbe vona makhanselara lawa hi vona lava nge te viva hi vona vo viva va tlhela va nghenisa na hi xaka kwalano mantwisisa se loko MEC a suggesta sweswo swa ta vula kahle tlhamuliwa vanhu vo tala ngopfu muzi lava nga switulwini vo tala hi vona lava nge te viva
se swi vula ku ka sungulisiwa hansi hi botpet ma ni twisisa swi lava ka sungulisiwa hansi swi ta tika swinene swi nge olovi botpet ma vona swilo loko swi wini a ka ha ri handlela yin'wana botpet escom va yi tlhatlhamulini hinkwaswo swi wini swilo ma ni twisisa tseleni loyi botpet minjhani mbavana mun'wana tila midolens ya swona swa karatanyana botpet timhaka ta mayelana na escom swi tikomba kahle ku gezi vo tima a hi mhaka ya kayiveliwa gezi wa sweswi kusukela nkarhi lowu va nga wu vula ku fikela hi 2 gezi leswi kona a ni lexi endlaka i ku ri un'wana na un'wana u langutile a KZN ti-TV yini nkarhi un'wana wa 2 second yo hosi liya ya kwalaya swa hi karatanyana ku sweswinyana vheri nga hela hi siwi bayeti Eric Nxumalo a za hi nga swi vona sweswo se swi tikomba kahle ku hayi n'wana n'wana u tlhavi tihlo kwalaya da swi swa swi endlela leyo i botpet ene vona xi nga ta xi endla ta ku yi vo vanhu tangi botpet ai languta ka riming sirong kana Lonene FM ya fuk bila wara yangwe swi fikisa makumu kana ko Afrika Wa Vulavula umelo so ihlaseka Robert Mathe ni Khalanga Pat Mathebula ngwana smart wa jimo xithanga wa xingirtana wa xijana makunela vandandazi bona sikulerene na metipena ya ku ingisela mungana Lonene FM ni bulangwe na bulangwa kwala tlhelo ka ngwe loko me ni sukala DJ Met urdzumba na mina sukara ngwana ribelerene mara matintwalo na mafunda handle ka sweswo a yeni ni yato ku mahungu ya wara yangwe ta emseku ya wara ya mbiri ya ta emseku yini ta va kai amukelo ngoveni mina ni ri ka n'we